Hilo dated 5 August 2026 longa ABK Central Executive Body, delok Bogum Bokang, delok Adi Agom Kebang, delok Adi Cultural Literary Society, delok Central Executive Body ngolu takame hilo dudum hidola Adi community eme Namsai lokke ilangela Siyum milope hupakke referendum rally inam holo ami kídare kapedi emla menam atiko kadung. Delok legape ngo hilo anyongko lukan bidomilo emla mela heme press briefing hem ngolu idung. Iname kerayalumpe hi ngoke left side ke hi ngoluke General Secretary acting GS resign kaku, iname Oson Taying, next ke hi Tajing Taki, Adi Agom Kebang loke General Secretary, delokke extreme left ke hi Delong Padung, Adi Cultural Literary Society lok General Secretary ya, delokke hi ngoke right side ke hi Bogum Bokang loke President Nangmen Perme, delokke next ke Oni Darang, ngoluke ABK loke Secretary Administration and Organization, delokke extreme right Okidai, ngoluke Youth Wing loke President, delokke yokong ke dumen gena kídar his Adi ngoluke ABK loke Central Executive Committee members kídar. Iname hilo ngolu press briefing ko anyong ko bia, Adi community kídare kom, Tatak Abu, President Abu kom press briefing bitila emla muyepe, idokom tatkitoka, nolu tannam de anyong ko takam legape aina atiko iyepe. Iyemilo kerayalumpe ngo ngoluke hupakke Acting General Secretary Oson Taying me issue hok legangame anyong ko lubotoka emla ngo request. Thank you, President Yai, delokke Constituent Body lokke President Secretary, delokke Frontal Wing lok President Secretary. Hupakke Adi takam ke rumne ojing ke kapai kapai emla mubom nang. Sok issue legape ngolu anyong ko hilo joint ko meeting ko ito, kebang ko. Inambe so ngolu lega takam luin bosito diten. Luin bosidola legangem hilo ko luin bosinam details em anyong ko lukan bia. Lukan bia nam legasi budget tu kamang. Iname Adi rumne bonying kiri akon akone press media lo, social media lo, WhatsApp lo, babu dabu lo misguide ila misinformation publish bolu. Delok legape ngo him anyong ko lupe mudu. Legande ABK CEB member sok legange ke. ABK CEB legaso ngolu supakke konno luna luna luboru 29 engko ko members ko resignation bikure birong kure president de ke engko kaimang emla. Idokom de mename dekeman. Iname ABK CEB member lo 40 members ko kadung CEB e. Out of delok konno seven e resignation, moral ground lo resignation bisikaku. Delok teolote seven resignation bikuko kali jaga lote five em hupak lalik tungku. Already appointment ilangkula swearing in ceremony takam in toku hupak General Secretary ke lang Vice President admin ke appointment iku penamba engko penamba dung. Iname General Secretary ke si elected members iname election idoko pe konno extended CEB meeting lo pass bosila election dem dem process e aru menape iboy. Iname konno bulu luna luna kedem dung, dem pila hupak ngolu out of 40 CEB members lokke 38 members e riru pa dudung, dem pila me ABK president ke agir kaimang, dungko kaimang, dungkang kaimang, emnam de lumem berok dung, iname dem da Adi takame tatgap gelangka, aru menggap gelangka. Delo rongem, konno ko 29 CEB, ya 29 CEB lenkaku emnam de district village level lokke include gaila bulu calculation itu. Dempe imulo tu hupak ngolu entire nine district Adi sokkem. District lokke, village lokke, block level lokke portfolio abud abud ingku eme. Handum similo ngolu logbog 500 ganda ko bekadung. Iyem only 29 members dem tu lenkaku emkan mak, iname dem kom takame bujibo kenmun kentoka aga district ke mage calculation isi toka dem delo. Delo rongem referendum rally lega. Referendum rally so rally ko ila referendum rally ngoluk Adi ke takam ke mani bomnam. Adi ke mipu ke usiga mibom la longoyo imape, mibom dola kenna pana buluke bylaw pibona. No referendum rally legang kamang, aru referendum rally ila dekepe iyem nam tu kamang. Procedure lok kamana atiem. Konno akon akone ingko lok di ibo tonne, ibo kai, aru ila agie menam ba atu ke ibo dung. Ibo na kidinge, ibo na kidinge kom lukamang, idoko, ABK bylaw lok kamana atiem. Ba public ke sanction manam atiem. Nolu ngok Adi rumna bojing, ngolung mengkeng Adi rumna bojing takame welcome yemilo, de tradition ko duye, aru de nyampo bulu hilo ngolu lenkune kom ba akone lenkune kom nyampo te bulum de ke iye, de ke pe iye. Iname dem ati dem ngolu encourage bosi majuka, Adi rumna bojing takam kom ngo appeal du, second ne aimana segu. Eme ngolu yepenam longe lokom encourage pe lagimang, aru ngolu Adi somasi ngolu pinyolo society lo niyom niti kasidung, delokke hupak ke yekodak ko lokom ABK hi bylaw kom kadung delokke takame ngolu dekene ingko me ayon kaside ope Adi si iname dekene system em ngolu encourage bosi mape gamla dem ngo bilkul lupak brak dung aru kono ke inam deme bilkul ngolu tomang aru deme null and void declare dung de hilokke ngolu lubom name. Delorongem buluk akon pe ponbom nang. Underage, unsanctioned force, overage. Heken ati kedi hime ngolu takame me kajun tajun toku. Hime ngolu ijun ita penam in kai. Delo amie dekep idung ekep idung mimem kolok ima ngolu takame in toku. Inam referendum rally 1st August giri not kolo. Inam takam sime ngolu ABK CEB apex e null and void hilo lok hilo declare dona moko emda lango agomem solue. Thank you. Hupak ke ingko ke General Secretary acting ke point ako anyi lulang nam point ke kakai. Dem point dem ngo Adi community em anyong ko lukan bie nol tat kitoka. Konno ke 20 tarik Siang Guest House loge bulu Adi senior se meeting du to emnam longe delo. Ngom tommang, ngom ABK abu kope muimilo, ba Adi loge seniors ami kope muimilo, delo longa del meeting dem ngom tommil aiduai. Iname ABK team loge adange ato adange ama. Iname de ingkona motive ko di katon dem tu ngo kenmang. Idokom as a senior isab lok lumilo tu, I am a senior retired officer. Iye kuam tu ngom meeting delo tommil aituai. Dem ngo luge do langok agome ngo hempe muidung. Konno ke 20 tarik, Siang Guest House teke tomnam meeting delo, tommang adape, referendum rally ibona kidar, engko kidar, ani yang kidar, ani kidar. Kapela ngom puna tel, ekbar ko kom puni man. Kapela ngo ekum lo tongman. Kapela noluk ekum lo ngom tomman. Ngo tu noluk ekum lo tom dokom ngo giye. Konsabam be ngol clear bosi pe lagi dung. Adi community lo ilang nam agere ke kadung, mimem nam agere ke kadung, imem ke kadung mimem lo. Kapela ngom tom maton. Kapela ngom hilo te punek ta kom iman bulu. Kapela ngom meeting lo tomman. Tom melo tu ngo konwe clear biengai. Heddi pe referendum dui bar tini bar ibom hinam dorkar kamang ada. Luin bosi penam, era lo dudo luin bosi penam agom komino. Idol hupak kangkuname motive hito anguko. Dem delo. Delokke hi issue ke noluk raise nam point ke kato seven ko. Dem ngo anyong anyong ko highlight bie. Areng are lok. Sam legang. Sam issue. Teloge, ingko teloge Upper Siang teloge Sam issue lega hitu. Him tu luin to. Ato takamam into, kebangam te into, nol takame kendung, dem dui tini bar pe ngo, kera de lokom lubito, ngok lunama me kerang kame, tatku pe muina kidar, iskol bek ila kala dong ko hupak ko menolu. Dem delo. Silicon legangam kom luin bito, dui tini bar pe meeting em itung, iname konno ngo belo, Pasighat Higher Secondary belo, longa de lokom ngolukan bitoku. Takamem intu bong. Iname de lenyi lom lupenam, de point kakumang, ekta tiam lutimi lokom de amie kom talling kumaidung. Bogum Bokang issue, Bogum Bokang issue ke darame konno, ingko de loge former ani Thomas ke Bogum Boka loge General Secretary yebo dodel kapen agere ke kon konno ke interview lo ta ani Taring Tabi ke interview lo, no takame ta yin toku. Dem ngom toket penam kamang, de ngo issue mangko, kera loge issue ko kai. Adisu legang, Adisu legang ame ngo last time luin bito April delo, nol takame tatto, delok rong ame awe, ngoluge youth wing loge president dui bar ko lubito bong, nol tayin to, dem taddolang kom same ati ame lurugem ludung. Banne Nogying, Banne Nogying lega holo, abak loke ane kídare tadokko lans laju emla lunam dem kom doying em konno luin bito, nol takame tatto. Iye kuame banne nok yi lega he kom lutipenam dorkar kamang. Dorkar alo melo boleng telo conference iyeku, del takame atoka, banne nok yi lega ngam kom delo. Ta public keralo, Adi community keralo, lelen bie, takame discussion em ibo hilai, dati roring kamang. Namsai ST issue, Namsai ST issue tu, kondo kom ngol lurugam lubito. Tinibar ko meeting em itobong. Tinibar lo outcome ngol hupage family dossier ame idun tungku. In nametung hupage ngolu government no him placing iyeku. Pensam holo ST Bachao andolon ke lendung. Iname ST Bachao andolon no members pe ngom kom itung. Delo ngo dumin gedung. Honorable Education Minister chairman e. Imilo ngolu hupage August holo kom meeting e kadung. Apen holo kom meeting e iye. Iye milo dem portion dem tu ngo kensidung responsibility am. Iye milo dem portion dem ngolu iye namoko dem nolu sinta penam kamang. Delokke ngolu hupage ad hoc committee ko formation itung, immediate paper work kídaram ready kunam legape. Iye kuame paper takamam ready tungku. 1925, 1926, 1947, 1945, 1950. Delok entire document kaindung. Dem formation am intuku. Ngolu hupage chronological order pe systematic ati dem igela. Arunachal government no bilig yeku, ST Bachao andolon no placing yeku. Hupage ngo ABK president ikumadom lumelo. Hekol elo represent bien noluk ST lega keme. Namsai kídare kom dem ayo kensi pe lagidung. Noluk legape ngol ageri bidung. Dem nol ayo kom mesi pe lagidung. Dem delo. Delokrong ame konno ngoge team loge, ngoge general secretary ela ngoge vice president resignation bitoku. Resignation bidoku kom nolu takame kom bediga video clip am katope. Ngome ABK president ne dem ido. Ba abalko donyok dong. Ba aimana agere ke ibo dong. ABK bylaw ame break bodo. Emnam tu comment kamang. Nol takame deme repeatedly renew langkul kangketoka. Review ilangkula. Bunyi kom lendoku kom aike moral ground nong mi lentungkune. Tanon tata aimang emla bunyi lula lenkumada. Demilo kape kisape RR party de. Dekena ground no ngome resignation bilangko ka emla lupe luyen. Bunyi ke VP, bunyi ke GS, bunyi ke statement am, bunyi ke ingkuame comment am airu tading kitoka nolu. Ngom tu aimana allegation imang bunyi anye kai. Ngokom bunyi allegation imang. Dem delo. Delokke ngome Adi community lo yege kumape ka emla president pe emla lumilo. Te duna kídar he, Central Executive Body. Delokke ngoge frontal wing. Takame bill ko mop topena. Mangkom ngoge Vice President Mimi Olen Megu ngom bill ko mop topena. Mangkom General Secretary bill ko mop topena. Impeachment legape. Ngo ready du, pass nam legape. Demin system e, dek system dek min ngol gepe lagien. Ami alum ko gidum hila, 200, 300 ami ko gidum hilang ela. Impeachment iyem lula, ba referendum rally ko iyem lula. Delok lennang ko ka emla lunam datu. Hupage GS he lubito, dekena provision tu ABK bylaw lo kamang. Indian Constitution no kom dekena system kamang. Demilo hilo dem ngol inom dong lu. Next kem kom dempe iti bom ye. Ngo resignation bipakula, ngokom referendum rally dem ilaida. Ati kamang, de bottena ati mape. Referendum rally inam nenggo kol, hajar ami dem gather nam de. Idokom dekem ibo himaju ngolu. De kampo mang, ami kídare kom, tribe abu de kom, dem ngolum kangir dung. Iname dem melaju. Delokke Dambuk Conference lo ngo agome ke luto. Nol takame rewind ila kato ka, ngoga Dambuk Conference lo after president election iro melam lo commitment ke bito. Dem commitment kídar dem ngolu hilok ingundung ager kídar ame. Dem tu ima imang, dem ima milo bino nolu ngome. Tanon tatang no, deke deke na agome ke lutuai. Igel kapila hil ager ger kumane. Focus la deme ngom point wise, deme raise la imilo, I am ready. Delo ngo point delo, nolume clear, concept am clear lo bilarung. Jaise ki number 1, Pasighat Medical College. Pasighat Medical College em tu ngolu idung hupage. Last time kome ito, 14 August 2025 delo, Siang Guest House lo. Dem tu konno kome clear lo bito, PPP mode ko he, Public Private Partnership Medical College ko. Deme dopong de la hupage AIIMS like medical college ko. Modi ji ke 2015-16 de loge announcement inam kota kone Arunachal government, Arunachal state legape kota de kadung emnam kolomino. Adi loge ngoluge representative kídare, noluk elect nam kídare, him ati me ngol apply kilai, lulama no konno, Honorable Chief Minister me kari kiton. CM tu positive du. Job CM positive du melo kape kesa ngolu engko ekun. Back foot ekun. Dem tu itu ijum mai. Ilangkula iname ngolu dem medical college ame mamun gedung. Among eme nolu takame me konno appeal to, konno ke 2 tarik longa del kom ngolu takame me appeal langkula. CBO loge ngoluke Adi Opin Buang Council loge member kedar ato, president secretary kedar, intellectual ato, ABK ato, among me pasta jega ko donate dung, pasta jega ngolu hupage Pasighat DC kinge district administration no bilig yeku, technical expert kedar jegam kaye. In addition to this, hupak kome anyong ko time kadung ada, 15 August melam lo dem iye, delok kerape amo bipe mene ke kadu melo. Collective effort loge, sari jon, pas jon, 10 jon member collective among deke na ngolu among ko kadung ngolu beli dola biye em melo. Dem kom se, hupak kom ngolu paper work ame documents em nolu biling melo. Ngoyo ready dung, dem kom ngolu jegam kabiye. Iname ngolu agerem idunam moko, iye melo, holo, preferably ngolu tu Pasighat area ke madung. 2 mile, 5 mile among kedar hem. Degrong ame Bilat, ba Mebo, ba eme Siluk, Ayeng, deke dem ngolu madung. Even ngolu Boying among side kedar tem kome, aredan tem, bina kamula dem district administration dem magoi ku. Medical college legang ede. Government B.Ed college legang am tu ngolu follow up em idung. Pasighat principal am dui bar ko kari hitung. Education minister am dui bar ko kari hitung. Ima ima da, agerem idu da. Hupake ngolu ipename, beme, ingko beme, authority B.Ed college, government B.Ed college am approve bina bem min ngolu, anyong ko Delhi ke duna, Hyderabad ke duna bem, kari ke pe lagi. Dem kom ngolu already honorable MP sab, Tapir Gao sir me lurik hitung, iname bí follow up am iboye ngolu ground agerem imin gaya. Veterinary college, bote dina among kadung VTI bede, nolu takame kendu, more than 100 pura ko kadung amo bede. Iku name vet college dek legape kom ngolu honorable minister veterinary ingko kari hito. Iname reminder am kom bitoku, ngoluke kagosem respond na bulu. Veterinary department e, konno file em kom putap kai. Iname ngolu hupage Itanagar togye longa lonyi holo, file em mamun gaiku. Minister em kari khiye, Arunachal government em kari khiye, iname dem follow up am idung. Delokke Adi Heritage em tu iperu lagiye, iname delok legape committee em formation ito, Honorable Minister bík signature lok committee em kom appointment em ito. Dek, konno dek related lo, konno ke abal anyong ko Arunachal government em bito, dem abal dem kom ngolu account no lik bitung. De takame tu bank lo duin dung. Hupage ngolu ipename, beme, amo beme tokdokula kanggela. Deke Adi community loge anyong ko, abal ko, lottery ko di ikanyen, housie ko di ikanyen dem. Delokrong ame, Arunachal government ko anyong ko da aru hupage ngolum ayaye, dem ngolu kendung, aralo agome ke hi. Iname de ilangkula ngolu amo deme, ladum larum hepakula. Ngolu jega beme repakula, Adi Heritage deme irop bodomelo emla midunana. Dem ngolu lurugem kerape kom lubito, ngoluke Galo Brothers kidare, Nisi Brothers kidare, Apatani Brothers kidare, into, ngolu Adi kem kom ipe lagiye, emla midunana, dem delo. Delokke Lower Siang District issue legangem tu in bito, ya awe ngoluke youth loge president e, Kaling Iko, Vice President e, Onit Tamuk, General Secretary, takame me ngolu lig labul yonga yongkula, Depi, Depi Moli, Detak, Sido Korang, takame me langa toko hupak, East Siang District lo angkaku. Betom practical, physical boundary bem min anyong ko ngolu gipenam kadun. Hi physical boundary GPS takame me hi ngoluke, Adi Agom Kebang ke General Secretary, Tajing Taki in name tu, iname ngolu hupake, konno idomulom ituai, somoy gikai. Deke deke gondogol itila. Hupage apena digin holo ngolu dem in biye. Iname ngolu ipenam bag agerem idunamoko. Iname ngolume ager imang memapeka. Delokke Adi community ingko kori kenpe medune. Ngoke social media lo awe. Ngom sowal jawab question ingko kola uyen, I am ready to reply. No ingko kori uyen e ngolu biye hupak. Dem no sowal jawab em ngom ingkilado. Dekke ngok GS me kom ingkilado. Ngoke Bogum Boka president me kom iladong. Adi Agom Kebang GS me kom iladong, Adi Cultural Literary Society GS me kom iladong. Hupang no ingkito ka ngolu takame member se duin do. Dena agome. Thank you takame. President sir, मेरा सवाल आपसे रहेगा। सर, ये अभी देखिए, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और विलेज लेवल पे भी एबीके के जो मेंबर है, वो रेजिग्नेशन दे रहे हैं, जिसकी वजह से पब्लिक को लगता है कि मेजोरिटीज और कोई कोई अफवाह यह भी फैल रही है कि मेजोरिटीज 29 लिस्ट को लेकर मेजोरिटीज रेजिग्नेशन दे रहे, तो आपको भी देना चाहिए। तो फिर मैं आपसे जानना चाहूँगा, आपकी जो central executive body है या फिर जो central executive member है, उस पे कौन कौन से लोग आते हैं जो रेजिग्नेशन दे रहे हैं विलेज लेवल पे या फिर ब्लॉक लेवल पे, वो लोग भी आते हैं क्या सर? आपसे थोड़ा जानना चाहिए, क्योंकि पब्लिक को क्लियर होना चाहिए। हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल जवाब है। ये रेजिग्नेशन का बात करेगा तो, ngo Adi pe lubiye, Adi community abu kídar tajji rope. Resignation lega de hempe idung, ngoke general secretary hupak lubito. Ngolu nine district ko kadung, Adi community dungkue. Holo ngolu district kem lula, block kem lula, village kem lula, iya mila more than 600 members kadung ngolu. Idola out of 600 loge only 29 komin resignation bitung kune, village level, block level e. Iname dem ngolu hupak pilap yeku, rest tu heko kom resignation bina kamang. Central Executive Body loge bikune tu seven ko, dem hupak GS e lubito, out of seven nokke five em pilap toku, hupak petom GS em election ibo yeku, VP em appointment iye. Dekke out of 40 Central Executive Body members loge 38 intact pe dudung, dui jone kamang. और सर, 1 तारीख के जो referendum rally थे, उस पे आप गए क्यों नहीं सर? आपको बुलाया नहीं था या फिर आपको बुलाया था sir? Referendum rally delo, konnoke referendum rally delo, first referendum rally de, engkolo ito, 28 no. Iname ngo konno delo gidomilo emla plan to, ngo ABK loge WhatsApp forum lokom alik bito. Adi community e bottena meeting ko idak, ABK loge Central Executive Body takame ala joka emla ngo luluto. Takame pass to, takame tolik kai, ngolu gidope emla ready to. In the meantime, ngoluke ingko chief patron, delokke chief advisor, bini meeting ko call to, ingko delo, 27 delo. Dek legape delo meeting delo discussion ila resolution ko pass to, telokke referendum rally lo Central Executive Body members kídar gimapeka emla lutum to. Delok legape ngolu gima to, delokke ngolu ngok VP lang GS bini gito. De bini ginam de personal level lo gito emla lubi hidung former bini. Idokom ngolum engkue Adi community loge patron body, advisor body e, longa delo meeting delo 85 ami ko ato, takame lutum kai, delok legape moko ngo gima tone. और sir, referendum rally जो 1 अगस्त को हुआ था, उस पे देखा, हमें देखने को ये मिलता है कि उस पर नया elected president GS करके निकालता है सर। क्या रिफरेंडम रैली में एबीके का जो प्रेसिडेंट जीएस है, क्या उसे इलेक्टेड या फिर सिलेक्टेड वहाँ पे कर सकता है क्या सर? ऐसा रूल्स है कि एबीके की De lega de hempe idung. Ngolu kerang gikana delo 2007 delokke ila, hilope, 2025 holope. President and secretary kídarame search committee bonai gaila selection ituai. Idola 2025 holo, hologe ngoluge ABK bylaw heme frame rongame. Ngolu hupage ABK lok president secretary am election idungku, selection ikumang. Iname search committee system ko gakumang. Konnoke buluge 1 tarik longa dege search committee bonai nam dem kenmang. Ingko lolok de bul bonai tune. Holo ABK bylaw holo search committee kamang. Idola bulu kolok de search committee ko lalen tune. Iname hupak ngolu, hupak ke apan holokom example am dekai dung. General secretary ame ngolu hupage August September hol election ila ingko yeku, election iyeku. De system de, iname ngolu through election no iye, not by selection. Iname search committee kamang ngolu. Holo ABK holo search committee kamang bylaw book holo. Iname ngolu election no iyeku, de ngoluke final decision. Sir, जो अभी रिफरेंडम रैली के उस दिन के जो लीड कर रहे थे, शायद उसको देख के बहुत सारे पब्लिक लोग कंफ्यूज भी होंगे या फिर कई कई सारे उन्हें सपोर्ट भी कर रहा होगा। तो election, seven chairs committee से रिफरेंडम रैली पे एबीके का president GS selection नहीं कर सकते हैं, तो उसका प्रोसीड्योर क्या है? उसको प्रेसिडेंट को किस तरह मांग रख के हटाया जा सकता है, किस तरह उसको इलेक्शन सिलेक्शन किया जा सकता है? सर, आप थोड़ा बताइए, क्योंकि बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि इतना वहाँ पे सब, इतना हजारों में पब्लिक आया, हजारों की तादाद पे आया है, तो ग्राउंड लेवल में ABK president resignation देना चाहिए, इस तरह की मांग भी कर रहे हैं। सर, आपको या फिर आपके जनरल सेक्रेटरी को एबीके के जो पोस्ट है उसे इम्पीच करने की जो तरीका होता है आप लोग का यहाँ लॉ में जो लिखा गया है, वो सर आप पब्लिक को बता दीजिए sir. De system hempe idung. Kejo ngok general secretary kom lubito. ABK president, ABK general secretary ame hatai kunam legape central executive body e kadung. Central executive body de bill ko mopye. President ma mingkuma melo vice president de bill ko mopye. Mangkom general secretary e bill ko mopye. Dem itola central executive body e dubo hudola discussion iye. Bill ko mopye, ngom notice ko biye, nok against loge bill ko ngolu mop dak. Iname nom impeachment iye. Dena system e. Imelo dekena ati ko kamelo bulu impeachment mop melo ngo ready dong ai. Impeachment mop nam meeting ko iye melo ngo aye. Delokke ngo clearance em ngo biye. Delokke ngom mingkuma melo, ba ngom tolik kuma melo, central executive body kídar ngom impeachment ila lalen naiku. Dem ngo accept dong. Idokome hekena tradition system ngolu inombo maya Adi community holo handful of ami kone gidum hilang ila. Referendum rally ko ila, president am lalen nangkula, general secretary am lalen nangkula, dem system dem ngolu imai. Apena longa lokom daiman ati ko iye. Ngo hilo lenyeku, resignation bila. Nyampo, melo konno ka ana, 1 tarik de ana mekom. Group kon ala, referendum ila lalenyeku. Then next ka ana dem kom referendum rally ila lalenyeku. Upor se ngoluk ABK bylaw lokom referendum system kamang. Imilo Indian Constitution no kom ngoke jokom lubito referendum rally ilang ila Indian President, Indian Prime Minister lalen nang koma. Iname system e same democracy e. Iname bulu hupak kome mop lado, Central Executive Body ke dam lugal mop lado, ngom impeachment ipe memel ilado, dem tu ngo PS ye, date kama. Idola not by the referendum rally. Sir, आपका जो executive member है, उनके सारे कुछ तीन चार लोगों की रेजिग्नेशन भी हमें कल देखने को मिल रहे हैं। कोई कोई ये कहा, हमें ये भी सुनने को मिलता है कि मतलब उन लोगों को अप्रैल महीने से आप लोगों ने आपके सील साइन के द्वारा show cause notice दिया जा चुका है, इस तरह की बात भी हमें सुनने मिला है। सर, आप थोड़ा क्लैरिफाई कर दीजिए इस विषय में। Si ngoluke Adi Bane Kebang Youth Wing apex body lo, Central Executive Body lo, 37 members ko kadung. 37 members delokke, in fact, mayum ke resignation binare three members ko. So, out of 37, three members de mass resignation du de mass resignation madi, de question kone. Delok rongem three members resign kunahi, last Boleng Adisu selection election process delo, bulu committee pe duto, which was against the ABK CEB decision. ABK CEB e telo bulume election ibo poma dope, meeting minute draw la decision em bito. Delok rongem dem base dola court lo gito, delok president e de court e kom bulum ibo madope luto. Dem takam dem consideration lo lado langkom, bulu election selection dem iboto. Iname ABK frontal wing lo yenade, Adi Bane Kebang Central Executive Body loge collective decision em violate ikan bang. Delokke ngolu registered organization e. Delok yenade court loge direction against pe gikan bang. Ila delok point anyi deloge bulum four members ko kato, four members em ngolu show cause notice serve to. Show cause notice serve la deloge akone bí election selection del participate mang emla Upper Siang district de explanation em bitoku dem ngolu dem pe engkotung. Abu thikom explanation em bitung idola satisfactory mang de ngolu ongoing process lo kadung em, maybe bulu agi imem em accept hula holo upak resignation bika kune. Iname ngoluk ara lo tu personal engko tu kamang, idola bulu hupak ke Adi Bane Kebang Central Executive Body lok decision em bul honor lama la lendung kupe emla ngok sap engko. चलिए, thank you, sir. सबसे पहले BBK president sir आपसे जानना चाहेगा, जो अभी referendum rally करके जो दूसरा जो ABK president, GS बनाया गया है, इसके विषय पे आपका क्या कहना है, sir? Referendum rally ngoluke ABK bylaw lo provision kamang, ek number. Delorongem buluke referendum rally ila search committee longe delo ila, search committee de longe deloi declare hula, entire Adi em seven member search committee e president declare namdem, dem ngolu Adi e tolamang. Deke inam legape buluke longe delokke referendum rally ila president secretary inam dem ngolu null and void declare dung. और सर, लोग प्रेसिडेंट ABK की रेजिग्नेशन की मांग कर रहे हैं, इस पर प्रेसिडेंट साहब का कहना ये भी है कि उनके पास अभी तक इंटैक्ट करके बैठा हुआ है 38 जो CEB member है, उस पर शायद हमें आज सुनने को मिला है कि आप भी खुद मेंबर है, तो इस विषय में भी आपसे थोड़ा जानना चाहेगा। मेजोरिटी खुद प्रेसिडेंट साहब कह रहे हैं कि हमारे पास है, लेकिन है कि नहीं असल में, आपसे भी हम सुनना चाहेगा sir. Supak lope bylaw lokke, legal bylaw lokke, ngoluke president bí comfortable majority em bomdung. Kape kisape? Central CEB lo 16 member kadung, de intact la dudung. Frontal wing lo six ko kadung, deloge president secretary em 12 ko idung, de kom intact la dudung. District, nine district loke president secretary e two two ila 18 ko idung. De takam de hupak bím intact la dung, hekokom atu bíke against pe mob mang. Takam e ngolu frontal wing, telorong me constituent body de takam de president ke support la dudung. और sir, final सवाल आपसे जानना चाहेगा, तो फिर central executive body उनको सपोर्ट करके, प्रेसिडेंट सर को सपोर्ट करके बैठा हुआ है, तो वो लोग किस बिना पे ये मांग कर रहे हैं? और इस मांग को लेकर आपको क्या लगता है कि ABK president sir को रेजिग्नेशन देना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए? Buluke ngolu ho dudung, buluke dekabu ingkenam de, bulu Ipeko loge president me kape kísape lapak pe lagi du de. Delok gímang. Bulu ke gípename sikepe itai. Bulu memorandum ko bila, vice president ko bila do, or chief patron ko bila do, or chief advisor lo address la memorandum bimilo, chief advisor lok lang chief patron lok buluk initiate lok bima hatai toko amilo, ngolukom delok kapai muyai. Kintu bu delok gímape outside orbit loge referendum rally la hatai nam de tu imem botte provision lo kamang. इसकी रेजिग्नेशन, मैं सर आपसे सवाल और नहीं समझा होगा सर। मैं कह रहा हूँ कि जो मांग वो लोग कर रहे हैं, उसके बिना पर प्रेसिडेंट सर को रेजिग्नेशन देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? आप CEB member है, तो आपके हिसाब से बता दीजिए सर। Nai, de bu buluke lukologe bu resignation ari lokom bimai. Biging kama reason kamang. Dedine issue bu allegation bidokom de tu baseless. Buluke allegation biname kom baseless. Edit ko bulu base la article wise ila bitu de, de kom ngoluk through ila legal expert lo luname tu de buluke resignation demand nam de baseless aru president bu resignation bikupe lagimang. चलिए, धन्यवाद सर। Ngok amíne Tajing Take. और जो ABK president की जो मांग रखा जा रहा है रेजिग्नेशन का, इस विषय पे आप क्या सोचते हैं? मतलब, Adi agom kebang, मतलब, क्या सोचते हैं प्रेसिडेंट GS वाला sir? Adi agom kebang he ngolu constituent body e, Adi Bane Kebang ke lokkena. Inam, bík resignation biku ko delo, konam, kona group de koging kama. Ngolu Central Executive Constituent Body delokke frontal wing takame tete durung. Komula ngolu nakoyene, on behalf of Adi Bane, lek ngolu nakoyene, referendum rally loge, adi lokom lo ayen no kamang. तो सर, आपके प्रेसिडेंट जो Adi agom kebang के जो प्रेसिडेंट है, आप दोनों के बीच वार्तालाप होता है इस विषय को लेकर, सर, प्रेसिडेंट साहब क्या सोचते हैं? Akia ma ngonyi. Bí ngom hirok authorize tung, bí amaye, no alangka kuloko ngonyi ngadung, on bí amang ale kila, ngom no alangka kuloko adung. Thank you, sir. Myself, Doctor Delong Padung. मैं Adi Cultural and Literary Society का जनरल सेक्रेटरी हूँ और ABK का कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी हूँ। और सर, जो मांग रखी जा रही है कि प्रेसिडेंट सर की जो रेजिग्नेशन को लेकर, इस पर Adi Cultural and Literary Society क्या सोचते हैं सर, ये भी जानना चाहेगा, पब्लिक जानना चाहेगा, पब्लिक को डिटेल्स में बता दीजिए सर। मैं आज का प्रेस ब्रीफिंग में हमारा ऑनरेबल जो Adi Bane Kebang का प्रेसिडेंट श्री ताना तातक जी का प्रेस ब्रीफिंग भी सुना है। बहुत अच्छा लगा है, बहुत अप्रोप्रिएट था और लेजिटिमेट वे से पब्लिक को कम्युनिकेशन किया है और इसका ऑफिशियल पोजीशन है और या इसका recent development activities का बारे में इसका वो बताया। और just 1 year tenures में जो जो वो काम कर रहा है इसका बताया, या like medical college है, यहाँ पे आदि हेरिटेज सेंटर का बारे में और या नामसाई इशू का बारे में सबको बताया गया है। तो मैं बहुत खुश हूँ और I am very satisfied as we on behalf of Adi Cultural Literary Society clearly stand the constitutional values and democratic process of Adi Bane Kebang as well as Adi Bane community. Sir, resignation को, इनकी रेजिग्नेशन मांग को लेकर आप क्या सोचते हैं? इसको देना चाहिए, जो मांग रहे हैं उनके हिसाब से देना चाहिए, या फिर आप लोग उनको नहीं देना चाहिए, इस तरह करके constituent body support करती है? ये चीज़ जो जस्टिफाइड नहीं है और ये लॉजिक नहीं है और ये एथिकली ये रॉन्ग है। इसमें आदि बाने केबांग का ऑलरेडी बायलॉज में सब कुछ है, ये लीगल मैटर है, इसमें राइट नहीं है वो कहीं भी रेजिग्नेशन करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी जो इम्पीचमेंट होगा, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है, एपेक्स बॉडी है, सब CBO members है, सब कुछ है। वो लोग अगर करेंगे तो वो रेजिग्नेशन हो सकता है। यहाँ ऑलरेडी आदि बाने केबांग का बायलॉज ऑलरेडी सब अमेंडमेंट किया हुआ है, कुछ भी इसका ये नहीं है, राइट नहीं, लीगल राइट नहीं है। चलिए, धन्यवाद सर, आपसे बात।